Te i hming bang hlu tek thei ding. Mai Ding Pui. Khualai khu mi ni. Doi Heng. Polling za min chuk lai tu hin. 12. A tha lawmum. Ama hi warden sin a kop ngala nu hak fel em em ani ti kha hei zuk suk lang sa jok ni ro se. Zana hin study hours ing chanam hunin mang hlang. Dari an dar som. No le devotion hai hin nei hlang. Hi hostel a in hum hi tangkai puin in thri tam. Oh, kan tangkai pui. Oh, tha lo um. Nai nau pang fel deu deu pahnin he khan team jinga nang ni kolai khom in ni. Tha lo um. Ole hi channel melo tir tu hai po po in reng in husam chibai kang buk chewa tu in Mulhoi High School Hostel la kong me ka Mulhoi hi marnau hai ta ding chun mun poi mo takel Haflong mar hai khopui tia loin thang ani le Education Center mun poi mo takel ani le chule an jam chun voizan hi Mulhoi High School Hostel athar lam lok en kol tu hai bel ching na le in pol pui na heng nei dingana atop chen nilongai thlatek jing dingin kang fil ma sa cheu ni ro se. Masatakin kenang hril el kata kahit danangin kalau hit maya umani chun an nin hong sun zaman ta thang ati mo hi asir ta kami hi tangwal lalram sang tu lor ana Mulhoi gilgala khosame kania chun in chung na ting panga hin in sita umno MA Pol Science zonga ani ti kha ko han tinga chu Mulhoi EFSI KTP active member ni lai jing ani ti kha atoi zong ani ang hril la chun kan lai lunga thungmek hi pu thil ro nei zate ana ama hi mitam tak chun ei lo hi nol thei tu lai mi chun ama khom hi Mulhoi gilgal venga khosame kan ya mei nau hai nein an umme ka chun hang hang bel submit kan um na chu non government organization World Vision noya awang lai ni atha lai ni po po ti ngai ti ingang hin workers mission workers nibokle chun missionary chini no sin la khom anrong bol na hi Christian NGO anthil tum tak chu fa hai harsajol hai chung hai somdol na sin chu na sa takin an tho a project dang dang hai ro pui tak tak hai project hai an neya chutaka chun mul he khan i mani chen ai sai sub headquarter akhan ai animo khatak khan World Vision Office uma chutaka chun sin athwa chu hundang dang hai transfer kul uma amirok chu wangdoi hlak takin sarkar hai amun fugno etiding FRCA moi ti kha FCRA hai kha ingang han transaction hai imani anni sum anung thangpuina hai kha suktopin umtale khan poi ti pui em ema tu hin asin hai kum sun som thei taloin ahung mak san hung tul da tu hin gilgala an family in an ko same kan ti kha eyang kisan sin na chun aman thok khomin tu tai khil mai hai kha in pol pui nai hang nei bok dinga ngai ta mo chu chu an ni ting pang introduction eyang pek thei nel sin la amma satakin nangwal lalram sang Mulhoi High School Hostel hi social media ai khan nasata khan ahun thanga hingang hostel in hun din than no kai nang um in phat in ma thir kha midam tak men thit nong ka ring lei khan myang thi pek masala tha atha lom voi zan chen heng chen mi thui tung tu ai patin kum ai lom thum sin la hilai huna heng ang papa le nu official channel interview la theiya hunin te takara pulom te hai pa fa hun thatakel ni pek na chung thwa kan lom he a kai ni hostel team hai in chung lom thu kanu ni ro sen le tuta pulom te inclusion mi pek nang ngu ji khan ani nge le khain chu apoi mo a mitin in ei ma mo a mitin in ei tul boka mi hem pathena in thoka nu ang sunga in thoka ei pieng thoka in thokin. Ai thi ni chen le hen chu education ani in chu ke tul zinga chung lai chun hostel hi ama ai khomin lo haka ani rok chu government Murai School hostel ani ang hini a umu mal hai khum umlogin en kol tumu mal umlogin chung chun an khosalaka ani rok chu intinam o ti in pulal khan len zote assistant teacher Mulhai Sukula mi le hi puro nei le heng ta umel hi ei khu le veng le khain chu no mi si khodanga jinam ve di teng commission la saron ma hurong commission la tulpui teng hai commission la haranga zaw ro ma hai kom nyai sen la in bara loa nu le pa ang sunga ni bok lo in bara lu na ding lowa free dewa in chu a khosa khom an lo thowa chung hai chu enin ei nam ing tinam ma son ta le pi lai tiang bok khan le khe in chu no chun nam achangkang thein chu lei chun mi phak na ding le nam phak na ding chun mi nam hai ei wa phak na ding chun le khe in chu ani chu lei chun ing tinam o APSC result hung so ka ei nam exam ei kai ei nam exam ei thing NEET result hung so ka ei nam exam ei thing phaka CWE hung thinga ei nam exam ei thinga chu chu ei ni NC hi kompeka in el na an ta chu lei chun tlang rama in thoka Mulhoi ko su hi ei headquarter ei ko pui linking institution le nam te organization headquarter thui tu nani lein tlang ram te nga in thok khomin Mulhoi hi chu ding ei hung thot vong ta in bara in mi dei tano Mulhoi geography rama chin ei ni lo ta sahai khom in khat in hi ba ei bol thein chu lei chun ing tinam hostel tasa building tasa sarkar nule pa hai mi pe lo lowa umel hi chu lei chun a hlok khom bei sei login ei nam le khain chu ding tam tak in chu thela le thiam ding tam tak in chu thela hai ma la in chu dan ding ngai to mai ti ti in lung lu takin kan ngai to a chung lai a ing tinam o tia kan ngai to lai chun headmaster in between ama khom in ran atien ema ei ko sung best way to hai khom in between SMC teng hai khom disen la thei to pin ei ho tu hai khom an tha le khain chu chu nam ma khongai bu in ni chu atha thoro ti in chung chun hi ke ni rol cham pathumin hi thil hi hang tho ania tiang khimin April ni som pokwain khan kan chana chung chun tu in mi som pani lai hang umin thei to ben Shanghai tanang khwa hi pui khing na ding chun voi sun nia hostel a hai ania chung lai nu le pa hai thmania chu le chun chung chun lungri nei takin ma ting vision nei in ei nam mi som pakhatam som pani man lo ma anin chu na an hlot ting ani chun nam si mai ni pathin homa chu aditane chu bei sei chun kun nei no le har sat khom poi tilowin mani in thei to pin thang thoi ganang tho chuna ami ruk su pui theng thei tu chu pathin ania chu lei chun chung lai huna an ni khom hosteler hai khom thei to pin nu le pain bei sei taka sum senga le khain chu ka an hung si ani lein an ni khom an sin tho hejingin Isu Kristain amitir tu sin tho hi kapu ani ati ang khan naupang hai khamin anu le pa in le khain chu ka an hung si na hi hejingin te ma deun an ni khom tho ding in boiza ni sak na kan han boka chung lai nang ni khom theng to pin boiza hing lai huna interview la ginga in na thua hi lom umin rong pui kan ti in chunga lom thu kan hilin pa le nu official channel hi ma ding pe pe ro sen kalomi lom tak se tel ma thir hai vision sei tak la nei ni ti kha yang thei ta lom tak se tel chun pu thil ro nei ting pang khan hang pakai zo ke ti hi hostel chung chang ka thukui lun ma khan ei lun ma in mo nakita ai suk lang zo world vision chung chang thu kha toi ti hlim tin la nom na ma thamul ho ya in chanana mar po chun ti nei ti mo kale khan azu koi mo deu khan gazu phret le khan world vision khan mol hoi khan 1999 mo mol hoi CD project kan tia mo CD project mo khan sin kan lo ka kum thum la ko chu zo wat chung 2004 khan ki World Vision assistant ko hung pa kan khan ADP tin ka khan ka thang no ka kum thum zo khan ka khan mun bang bang an mi transfer ko del pa. Masa takin World Vision kan sin kan ko a lo khop in ka hita la ti hundang bang Tripura kum som ka kum bel ka uma chon ti Jorhat kan kum nga ka uma chon Karimganj district Bazari Serang ti kan kum ruk ka umbok han kan ti development sin ko in kan kosa ania mirok so i ibang tlak takin FCRA ti kan Foreign Contribution Regulation Act kan ti kan i Home Ministry in anu cancel ta kan sin tho he ta lo kan hunga chun eng hom sin nei lo in ka bowin hi kan pension ang kan an sia kita hin kosa in kan hunga sule in bol chun bi kan kana chun pathin road ni dingin kan ringa hi hostel kun ding amang khobel di ai ti sa pa na da le ti kan ai una param sang le ke ngai tu na kan lang sim kha a hungin fu ma de le ni om je chu eng khom ti kha kha ti kha ni kru ta kan kan hang to ka pathin ram road ni dingin kan ringa pathin ram road pathin ni thoi na le in accept rong bol na ngain kan hang kan mak le chu chun kan kan na tuta World Vision of India chung chan thu juk kha project ko chatak takan ne yani mo mita mu thei ne num tu chen nan project mo ya mo i arasu phai hundam ku va hundam set tum hundam mo i arasu ki tam tak tu hom in mu thei ne na lo ne ti kha koi tia comments ka pek sa ne sem na an no lo tu pa in chum na ting pang hen in chen min chu ka ti kha pek so la tha na MA in Christian Management kha ka zawa mo Martin Luther University mo kan si kha ka zo to ma Master in Christian Management kha zo acha long ko lo na ti tai zu phil ang khan an ni hi ti ngai ti World Vision of India ti hai dang ka chu NGO non government organization an ni le kan insitanum no social experience thatakan ne ti kha avel vela kala zu comments ni ro se thangwa ram sang kom ni sin la i hingang nam organization hai le potang ha akom fel em in nam hui no na nei no dingan hanalen social experience an nei then chulei tak chu kong na san komania sungan nung tak se ta ti kha hir tu hai comments ka zu pek ni ro se ole ei tu pui han zu lut lok zokin la hostel Indian ti hai hi zukran ti hai ahawin tak ani sumo ahawin takan takani contribution manpower hai kom i mani in sacrifice ko tu na chinok mani chu chung mo chun tu ta na ke ta masira zu bilang khan mo e ho tu param sang chu le hingang hi hingang inang ran thei sarkar khomin ei zuk dem na ne lubin sarkar ko manin dat in takati lein na ki ta isuk lang khan difangin umani kum som hi borvel tieli te mo kumchi kha zuk thei non na kum som hi nekin atamel thei ani thanga nga ran talawa um kha ani lei khan chulai chun tu chen a in thil thona henang ting ka ti a pa lem lem mang danin la sarkaran thokin contribution in huam an no le nang ni kutsuk nge nang ni tharu nge ya in tho ta bang ti kha mi zu phul pe kon la tha na ni ro se question chu long um khop sarkaran thok chun sanction mani in khom bu ding khomin ahun le ni le tlam le dei chung no ami ru chu henglai huna masataka school management committee hai chu long thoi hu ha hi building hi anni na ni pe ka abing khom anni ta ne tong eng kim chu chu ania chun sin hang chana na pang hai hang en kola hang um ding hin ani nge um sa um bet no ha mi ru chu kan ke ni rul chamin kan nei ang kan deng bu ma enten na ding in table syntax ti hai mo chong ding hai phang man ta chu in thar suk ding ang deu chong la na pang bei sei na khel ra ma tu ta su realizing chun mo realizing chun ti khum hai khom hi double bed chi ra na sim phong ani chu hi ngai khom ni pakhat du khom ni man tam tak ani ding ni chu ani nge ni chu chu hi chu au sa na. Sikul ta na halai khan hing hai lem chu sa mo ana chu i cooker hai chu la khai so mo gas hai hu chu la stove hai hu chu la tun au sa le chu table khom pa uma chair hai khom uma ana kharimot khan anzo za thi chu no ni chu amirok chu alo da sa kan sab boka kai ni ko chu kong thot chu ni safar le to mem chu met tho ana chu azat ve vial ta sa kan ring lein sikul management committee ai chu kan lop le te tong thoi lo tak zetel i tharum tak taka an chan ani ti kha ei jok suklang sa ni sin la ano le hotupa uthil ro nei zatian takin jungai thano jokin na naki khan hotupa ramsang le som patu mon ba som patni mo ing tinam routine in si ma no la mo in en kol dan i hai kha details do kan no detail la in en kol dan hi kan thawai khat na ni bok le hin a hau tak ang reng khopela amirok chu i pathin ring sanin kan hei ko dek deka pathin zaren boiza boisuni chen hin zan hin teaching kan pek la mi pathum kan na mi pakhatin science le math subject la mi pakhatin sub mi pathni in subject kan hai ko kan tila i asan jo zan tin ho i kan tan na 19 April 2024 an tokin boisun pakhat le ti vel an ta chu lai kha hunan pakhan boisun ni chen pathin zaren zan tin hin teaching chu kan peka teaching kan pek chu an kan gai da mo an le khati le kan ti ma man tim no hi kan saba dari dan to ga da som chen ve le khatin ma hun na light off chu zan da som chen ve da som chen ve light off kha hun su ma khan i pathin zaren i an that pi em kan hua improvement nasta kan hua asan chu an team hi kanin dona exam an bai kha exam an team no kan team ro kan tia kha anina an unnek khan nasa takin improvement kan hua chu kan lom na ania ana chu ilai hun thu takin harsa chu kan meya van tinang fading kha kan renga in ta harsa chu kan ti dewa chu lei chun i pathin kan ma ti chun khanok ti velam tok chun rotation ang dewin ko kan tia teaching kha chu top lo in no teaching kha chu a fe jing ding kan jing ka sun hai chu atu angin warden from kan aum dia ma ten kui ama ko an kol jinga chu an pathin thu le in hia tianga rong bon na pathin thu in phil na ti hai dam pa tu chana in ma hin mason na in thi tam tiai ka don na ka lo ne ya an ni kom dir pilang khan o ti khan an accept ko la mo an ni kom khan an comments le ni suk sana acha cha kha teaching kan pek zo pa khan i sam i an ni kom kana pang hai kom pa devotion tong tai na hun kha ni ma tin khan rotation kan pek a kan pek kim pong an ni kan tong tai na ai le Bible team na kan nei vonga chu ma chun an knowledge chu zo wa chun ke ni comment chamani an knowledge fil na mani Bible thu in suk na hun kha na ni din hun kan kha la kan i ani nge 10:30 hi le kha hi study hi cho la chu ta ka in thok chun ke ni hi en kol tu hai pathin thu le na le in fui na ko vela lo mai ni le in ni hem avar pham ki le pham ki le no chun apoi mo tak chu aram le khel na jong phasaro ti ani ha le kan pathin thu phil na kan nei a kan nei zoin an ta chu piang kan an ni ka Bible te min devotion nei light off in iman chen chu pe ni to la kan lo mo ha chun hang fe kai pe ta hostel hin facilities ing ngama uma entirnan toilet facilities ti hai kom khalo kung tulani chu chun medical chena mo medical facilities hingai kha damno pe non lo chun somdol na kha au thei nga lam mo ti hayang kha chun tu hin ladies akhani ran umam boys akhan umma ladies akhan quota exam in hong thei boys ahin sompani an reng an umma capacity exam alo mo an bang prepare na tha boys bed facility to som hi um thei na na mo chun girls akhanin separate kan tho a boys separate kan tho a chun toilets com boys separate the Girls separate kan ko boka chu chu ania chun medical team hong kan hi ai ho tu pa ram sang kan join da kom kan sing nge ta joint director office of in i first aid hai da do hostel chan jin kan ang filen an mi lo ma ta le kan first aid hai ni te ka next Martin pay from into chun ai lang pui pei ding ni kia kan long ko bela chu se first aid hai kam doi in mane neu hai chu kan ko jinga chun i facility i lai nga la chun i nitin malo kar khat a voi hi sa kan pe ka ning ni le ni lai ni sa kan pe ra pa ba tu a chun chun tulang man chu dal alu le me ru lai ne la Kartun arti kartun nga ko mo ile nga ha di alternate kan pe ra mo chun kartun arti nga sa kan ju ki son tu pe ni chun kar ka boi ni sen kan kia tu ta ka kel mai ko ting ting an tu na man an hung ta na mo ti ka man ku pe na i fit da na ani nge hostel ani chun sim le ma sak le tang hu ma ai ho na dong lai nga ni tuin Zemvelian tuin pahnih anu mo hei ai ko suwa tuin pahnih hu ko tun doi nga tuin pathum wa den kan nei ne ni ni bak fel takel college skyline HS second year kolai ma amai tong en ma kan ding zo wa warden ani ang him ba ka atu tul hai comply mi so pe ka kana so ei ni ko mi thei to pen kan tlok singa tong en ke ni kan lo no mani kan lo fe kan lo hung to kan lak thon hin le kha ya lo tin tia fee si nga mana admission hostel hung lu ding chun mo admission fee sai kom chu ung ding ana thang hai kom kha eng za mana i voi khata installment ap te bek thei da manya mere thei te da mai nya mo thai kom khaจริงเล่นพันดังที่เบกลาทางที่จุ้งจางสู้จุดที่ admission ตัดขาฟรีอ่างกันก่อมอ admission ฟรีกันก่อขัดกินสร้างลีกันลากะที่ business อ่างไงจนจุดให้นี่ตาเป็นสุดจุดที่ profit เอ็มขมอมนอมนอมนอเจนาที่กัน deficit สารนะอันนี้รกโซอีกันlu akar tang kan lu no dewa ami ro so sum hi ei dam na so no ning khat hi ei sim for ma ding ani ti in a chong sang li ni ha in sang up sang sarin la ka kan hang hi ching dang dang kan hi ching chu sang li chu kan hang la pat chu ne ya hi admission kom free ang kan to a tin sang li ti chu kan thon sang li mo chun tu hin naki tai juk suk lang ang khan khum chu som hi umana som nya chun som panin um ta mi parit alom adam dewin an lom thei ti na ni mo ka kha chu ne ka tam an la um no khom chun headmaster 2 in managing committee 2 in the extend high com kan home vong mi tam ta mi som som li hai chen ma am ding komin kan in home chu acha an no le lai tak khan question um the ni mo i juk sup lang bet lang tu hin sarkar ta ni chu hostel tak chu ang ti tu ta i lian jong chun i ingtinam sarkar hilaya nakitai sup lang ang khan mulai school chu sarkar ta na hostel hi ingtinam in luel theya ti kha question um the ni mo chu sangwal lalram sang ai tu pa hin mi chu fi pek sin la tha ti ani nge chu um thei thi la ni ni le hin kai ni khom thang hong ding hin Facebook le media ya ka pum kan lo ani ro chu sarkar hostel ani sia ti in hin pun ta tin kan ni ana ip song thei dinga tu om no andi chu le chun ni him sim tum thil sa tho tum ai ni le in ti in kai ni khom chun competitive chu zar zo pe chun hung fe pe in moloi high school staff. Pulang hat len zo ti assistant teacher uma chu ai ti khana ke lai mo ama i voi zan ni su kul na nei no kung thang thei lo da tho mo i pho la ke rai som chai ni ke ra ni sin la chu ama in engkim headmaster hai le staff hai tlangin manglowa henga building umel chu apoi se thei ni tu le chu thei ang angin nang yin ngai tu la thorong ti signal a um lein baby kom chu kan tho ani chu ti min dan sa ngai acha long um san chu indon na um thei ni chu hostel a lu tam takai kum khan indon na ngai dan khan nei thei kan mo fel tok takin mi chu pu fe pe ka acha long mi pathuman na insung poimo na zuk ti khan na ki khan pulai khan ke khan ka zuk phone an le tuition kan thome ka kalang lo te lo tia mo pulang khan din zo te hi Mul High School la assistant teacher sin tholai me kana maths le science BSc honors ni bok le maths le science ding pang hi athi me ma tam takin Mul hoi mi pui ngei khamin an tang kai pui ni ti kha ka zuk suk lang sa chun tuition an tholai me kan ni le khan boizane ni lai thang thei no khomin hundang a rem chang dang oman chun special takin ama khom maths le science chunga mar naw han e har satna subject bi kani lein aman thok imana thil ol samdan i mai i formula i ma uma ti hai kom kha nakile e la ho him pui ding ngai ta chu e zu bel sa ni ros kun sot tak khom hang bang ei no ma ngen pol pui ei nom lai jingen ti hostel huna um kan na hi thenlem chun hi subject lak lo hindu thoin le khan tim lai jing ani le khan kun sot talu hang bang khom harem chang no na uma chuk na mun hostel nge ya hom nai hang nei ani le atop ting ang hai tu mei ta tu ta hostel in hang tan ta tarik ni som paku moi ti kha anang tan ta tu in hi chen hi pathin thui na zar no fing takin in fe pui ni chu student lai student hai an thonge kom khan ke komin interview hai ka lo ne ya an ni tong su kan to kom khan a lo thing an ti chu ang fit theya chunglai jing ma ting pe hin yengtinam fe in fe pe tum dan hi in ngai dan le in thil tum khamo e ho tu param sang ani pe sen thang ni ai bible chu jinga ding in tho sano ni chu ni ngam su ding tin hi si no atia paten ten hostel hi ran nom le in la a um ding anum no chu a fe no ni chu ding chun ho le khain chu mundang ami le ai ko su ami ai ko ngai sen la an hu um no a nakilaya ho tu pa puro ne tiang bok khan mi hem som thum khom an hu khoma ai ni chen pe jin ani chun khotlang nu ne pa le sikul management ko ai ko objection an tho ai ring no a mi hem sim tu mai ni le tu le tak chun martin fe pe chu ai no ami ro chu su pui thing thai tu chu pathen le nu le pa parents le ai reng ai thang thang chu a poi mo ta advertisement ni ahanin in thoam khoting ting amin tlang zara mo tu nan tir nung man lo thei ni chu asan chu lu le so wei tama education center na mo lo hi poi mo em ni ala fino tam takan lo thei chu chung hai chu in welcome jingam an hu atu man hung contact ding a thein chun contact number hai um kha zuk suk langin la tu manan hun ko an hung contact ding mo chun a thein chun mobile number mani ne mi hei lang pekin la an hung contact na ding khom khamo chu chu than ta hi le na hi pek la thang advertisement kan sima signboard kan tar so lai so kan number seng kan sima nung ta kan contact number kan sima kan number seng kan sima mero so i le alin le ma i advertisement kan pek bek no chung sang rama mi han i kan bai sei tak khom ani a ki sang ram lang dong hi jinam valley ting ha ki kan pek dek ta ei ni ko sung tak ki so ala tu ragin kan lo ki no mi ro so alo tu chu ni khati mi abo masa sa na nong thang mo thang no ka acha lo kan lo kom bong ani advertisement ya advertisement thor in anlang no tu li nei khit no hostel ani thak le tu en chen nei Delhi Public School Cotton College no Silchar GC College Guwahati Sai Vikas ai ek phang no ami ro hostel hi chat to nei tho a student hai le kai ni hai thang ro la tuoi taka kan thang tlanga tho ani chun. Advertisement pakhat angana chun nang ni voizana ho tu zam tak tak hain in YouTube channel ena lo en tu hai po nang ni mang advertisement pakhat mang thatang ni in tan het boka chuli chun in chuat lom thu ei thil nok ni sin la atha lom tuin Mul High School hostel ani chu Mul High School student chauha ani anum theiding school dang high school dang ami ai kong kha anum theyam thadeu khan mo fe tak fe tok taka ei ju phi phathan theda school dang ami ai kong kha anum thei mo ani hai kha lai tak chu tuin ni som le pa hinum ta som le pa mo PMA sa kai khomanuma acha Nazareth Model School a kai khon umboka atam le Mul High School atu ang school commission la ei ni ma nau hai le kha in chu nom an chun ei pom vong in ei welcome sikul yeng khom dit sak le preference som lo long tak chetel hun that tak nang pe ka chun voizan ro he sur jing le in sound khom du tu sam ani noel thelen tir tu hai ni fit thim na kan juk ne na nakidai suk lang ang khan advertisement hai hunglu nung tu hai chun advertisement hai kha bozuya contact vat vata sitlom ti la uma lu num hai ta ding chun bozui vat thanga ti ti kha ejuk suk lang sa ni sin la lom tak zel in hun that tak nang pe len ma ting pe khom pathin mal som na donga dit samna in sang tak papa no official channel an thulum kanin han cheu ni wase Tenim kan loma chigai le papa le no official channel lambong bong sin la subscriber tam tak muro hai sen.